tema nainde toro le tema nainde toro le tema nainde toro wabo kiro wanjani wabo Mwanjo murigeria bwe Nsoko TV karibu sana so mwaka wa 2026 so moroberi bwe korogia ito ime ya Nsoko TV kereto ko batu ko irana na kwene kingango nyaro ko bako weseme na kwemanyeke usie kuri Karastase TV ya okira litukuri ara misi chinsa ibere igoro kero kwenda ko bako kubwatia nganga yichingenda cyo mugusi cyarenge ngaki umugusi amenyete na ande ngaki umugusi aragendera ko baga kumenyana kuri ndege korogia ito muno umugusi hi Omakori teteni watu atigerete asa mangana twari kumurekera igoro yenyomo ni watu atigerete asense moye kerrano igori tukori arera ntuchiko batuko rigereria aso memono igoro yenkwana yekerrano nabo igo enkwana yemano kwene kina kyumugusi ari gutumeka chinjira chonsi ase enyomo ritukori rero ni gonde asense moya nyamonge iyo gotoka ase ewodi yabokera ibunge ya noti mugirango imeyanyamira asembegete ikaro amono mogaka otenyo gendio anyara ko bagako ngerera gotia sobo ime ase ekegusiri tuko riarero lieterana yarike Steven Embonde endra ko bwati Nsoko TV obona bu oboroso bu mugusi bia mono mogaka asante sana na ndo so wanja gukora na Nsoko TV teto manyo mwanjo murigereria uri okorigerete kurunganga kyukoro kwana ndeto ende ase karo kiri tuko riarero kumurekera igoro yenyomo yo mugusi anane mono togo chakira kuruase ekerrano ningi na boy gonto chiko batoko gendra gochi ase emano karibu sana nche ngoro kotenyi bwogendi ogendi no yokeire kiri no nyabero no yo mabe no yo matoke nabo igonde oyo mubwa abana batano na batatu asumungina nabandi gombashirete abaiseke bane nabamura bane Nuriana mongina, Nuriano yubwaunga, angono yumatubatu, na bugina kurugire bwa menta ari bunyekuba, no mongino uri bunyekuba nere igarubete kurubo gitutu. Igonje mbwata amanyinga bu gitutu amana bugirango. Bueno, ntatebia ngo mogaka igoro yengwane ekerrano asorio tamanyeti ninki na ande ngakikerrano kyo mugusi kyare kogenda. Ekerrano kyo mugusi ne gati omwiseke no mumura. Umumura no yoisanira konyoma. Nambo igo no muiseke no yoikire ase aberu murabera abantu mbara bari kurukwa kiroti guseke gusia basigani abo bari kogenda nabera abo musigani kuruso abo muiseke ari sabo muiseka sarwete gusi kuruso abo mumura ase mumura go inya konyoma bono akara bagu gikororana musigani yo nara kogenda bori sabo muiseke abayiburi yakuburi abayuri bagwitaba baragiri muiseke bori gwitaba ekera itabire bona muro musiganiria agenda yatebia abamura baria bagocha kunyoma muisikoyo naende bakabiri kinyomba gikonyomerana kyoka mbale kona ne nyombiria ete konyome yani reyemo ekera bagocha kuibura abana bachi basaliki ko bakamba aganchire abantu bigeze kwemo gusamanyinga ya mabanyomane uno banu mukira ta kunyoma mukiro mwabo eneri chikoriro Bono ntuko toko sokotoji kunyoma kinyomba jesi kuno bugichora bu machoga ikinyomba cyose pijagusi ntuko nyoma tole bono tima irianda ke nyomba kijiri gitare kunyomerana kiri oranyare kwenyora so bwangu muna bono akaruto kuliri munyeguba te kunyoma bugichora te kunyoma bukiamburi ni kinyomba kinde muna bono mombo te kunyoma bombo so te kunyoma mukimori teko nyomu mugisinsi teko nyomu muisanga teko nyomu mukurati iki ne kiro cyagusi iki teko nyomana akari kiko nyomana abana bari baguca basalika baba kioncho ose baba kiswabu eswabu ya numuntu kono gwese kerere go teko rasaru chiwichi kioncho igo bana naki abantu batachike ni amongo okay bwana to irana se ekerrano ikena ki kere okorwa somo gusi Bonekero ya ikeire muiseke bwanchire umusiganiri akana bakasabu mumura ate buri mumura nga esigari na chirwe mu mwana inungu konyoma kuri wasigete baro shiri tuko akara baro shiri tuko na bari kurusa umusiki baro shiri tuko umumuru yo mukana bamura baye kuruga bagenda bakenseria
ekero baikire nkeria ego bagwika mogoroba na no bari kurara ekero baikire mogoroba birogo ririmbia ringi buna rero ya yegintu kia ringo na maticha na mau ekeraro mogeni bwisi kenene mono na maticha ba ari kuiyo abikwira ruguru ndiko mati nyumba ya gusi ne bwati kinsemo kiro muntu asakobera na ndi nyumba ya gusi kinsemo nchire abantu gete bataikobero urabona so nyumba tuikara sero mati toko ni monyo kubyaro cyikara sariko ige nyumba ya gusi ne bwate kinsemo umuntu wikarasa ne kinsemo umuntu wikarasa bona bawikarasa ruguru na ndi bakarwirire kurugisa kwa muraba ekero baikaransire omuisiko rio sonso mu mururi abaigwana akorura omwanchire omuisiko era riko oburuga rikairo kera buruga rikairo oreto musibi okumusigo bana ngomwanchire bona gobo kona gobo genda wikimuino kurugi gabwo bara batenga abu mambi bwakia na ekero bagotenga nyumba ya nyumwa gakaro rithigerio gakwenda kurara no mungina kwenda kurara abantu bagutikara ero na abaisike uri batunyitwe na abaisike bambari go jango akabanyo mukiyoyo abaisike aba bayibuli bo mukiyoyo na bakwenda so abaisike sibakali bachi gusaba abayibuli babaisike baria abagoja kugokia bamuraba ekero bari giga kindangira nkiro bari kuria na ndi nkiro batari ngikuria eke mbari kuruna ona mbakuruguru kumana mbakwa gubandu batakune yobuno busukwa segusi igombo bamuchegu ngoko mbari ko nyenyerwa ngane ko banyenyerwa bakuria abayina mu macha segusi bona bari mbari kwa batakune gose mbwa bari rari buye ko batakune aina mu macha segusi bona ekero batangire mambe bimuka bamurori bakukwari bagenda nisigani no era ari yasiganite nero kuna kuri ringa inkikegenderera tigatie nyomeye tiandara kona chake bono engenje ende na ngoko terikorie gwa bari mbori batakune bono igo meaning ya ne ri arenge bono okuno go sekera banyoko byare kero gutakuno bari kuna kubangongori okay bono tuikire samangana ichindagera chiri batarikori to skango bosio bona kare ya ikere gigabwo egento kende kego chaime bona amurori bakogenda batiga mangana muchi mumanyigwe bakogenda baya baria so mura bachika bakara bachikire batei baria banyine umusike bachicha abantu abaruga iga bagenda bakasoba umusike nabo bakuragira bayigote bagende kirari kumana kiombe gose barare bambi bokia bagende kirari kumana kiombe cyo bakanda kibekwa so wa mukirari kare cyabikirwamo umuntu agende no muti omanyine enkiyo bamura bagakabe enkiyo ngo cyabaro bari babwatikanite na ababwatikanite ko cyaso umwana uyu bamura uri nyako nyoma taikabero na muise ko nyako nyoma taikabero kera abase kukani ngombe gite emogokie ngangane takegende sobo andi agara abase gusaria umuyega bona bagaka bari baragiru cyomba ari ya giti una bagona korogirwa n'umuti kwenda cyose abagaka bambara bibono abankuru sobo muiseke kuruso muzo abona kuruso muiseke mbandu kibagocha mbagaka ngenjo kibagocha kurwara kikorera cyamu abo kikorera ikigaiga abo murabo isiko bona abake na abo murabo akobera nabagocha kotema kiombe tari bakobera oronga ngana barungumana bari barabiga cyabo no kuragira no kotema kiombe kero banchiru bono basere geti bachakire kuchiraga baraga kiombe bakura bari bakwana na kigitwa bwate muna bakona kuraga abanguna kubarabari bago ikikianda mbamwe kianda tigo iko nyoma gushi ego tigwa abagutuma gushi bona basuke busyo akara basukire bushi kike 10 na cyombe kima ekire ne kimori kiko honke ekinyi bayiko bara nyone yata kitu ide kubarwa ya yibono ekuru kumubyara yego tigara ya kogena ningina yakogenda nengina iye gite kubarwa si cyombe kime yibona teriko bar wana nyato abarre to ikire isano bugate mori teriko baru mori teriko barwa mori teriko baru ngine ngombe ko baru ngine ko barwa okay ni iriebe imigu chikoba bona cyombe cyombe kiro kitari ko nyoma gusi asi cyombe kigaine ngombe kurukunya kimini teriko nyoma kimini nere man ebwathi kiminje ngara kende kibuto ebyarire batari butoire ebyarire bo kali akenge ngenje yani ngibona igo bona okuno kurama okay kwa babiri ebirego nebengi yabuire teriko genda eyende nyarwago ebwathi rugunchara ro muruka ebyarire bo tari ngago se kona ya ebyarire bo
eyende gocha imine yera abekere makini gyose yabekeri iso ebekere magusebe bikweno ibitega nede gocha ime na nyasamu tiri gocha ime nyasamu ne yibwike ni rigwari lakini magwari ali aye igokora ali buna okoranga gutaka kumuna namabariri gatakubarira namamuamo yanda bomuamo yanda mabariri buno materi kinyasamu linyo linyo ninyo mande linyo bono eliebweke ne linyo tetekeri ko tetekeri elibono ne mbia segusi eyende tetekeri asegusi ne yebweke ne masamu nerza kire segusi bono kyombe iki egaro tetekeri gusi balimba manyite mbaye ko boro kyombe raba no kira se cyanyi kiro naba kiroje ngakiri kiro lakini mbaye ko boro kire kibora ko boro kia kiri ko nyoma gusi kyoka badire bate kuna kigito bwate nabaro batakabono bali gedeni bagamba basukesemo kero basukesemo bali bagamba mbya bataire nabagamba yayamba ntuba tibuya ntuba balianani bata ali tokwana liyo tokumapa bono baira naba naendamo bakwana liteni banjira nama liteni usingombe ibire usisate usinye usini sana barore kero itabire baira na nyomba baragira abanyino mugaka nyino mucyoyo aretu musabakwa gusumusocho uwaka cyombe kiriya iganga go banchire batema cyombe bagera ntura wese cyomba itingi bano wasoira sema no chimboli echiganga ichigo chichajara chimboli ichiaja chegaro muisonde muchaja bwango iga bwango iga igo ne chiombe chuka jale kurwego mangana ejisote chimoje takartanga ngubukuma bwene ejisota ana mangana magokora ino inde bimbia gachire kweka turasama ngana yobokuma turagendera se kwende bono oya kirekeranya ngene areta kire kina kitakire kwenda ngige kubwati bono kurwo bono bali bakogenda ekero bachire anyine nyangi bono yamanye kuigekwa nikiri nyangi yetiri nyangi na bakogenda abaisiko bali bamurobo nandi bachike engakinde bagucha gocha baicho mucyoyo batenge bakora gotenga bagerera umuisike on omende ngwareta abana mbale to imokiga abana mbale to imokiriga twaretire bakasomochi abukere bacha korra ni chiombe gwande ngambali bachi gotema abana bone bakurwa baenda bamacha gocha litu kolinga bari mbali gochi gocha bono aba barete tubona bunaye igokwiru buno muntu gotema chiombe toli kwiru buno muntu gukomana ano yugotema chiombe echa muswati mino bona eno gochi gotema ano kuragira no gotema ine rigasi yago kore nene bono twachira se enyangi totebe enyangi yekebusi banjiranire chiombe ekyo bono ne enyangi yekebusi nakiye korekana enyangi yekebusi yego nabo kubwatira ningaki obokima bokogenda gocha nande tumanya kogenda sama boriande igombaga korira kabiri na bari gutigo kuma bwa musi kogenda bamoja gokora enyangi nande nere yari kubota ni buga bukigima omuiseke ali sobo ataragenda chiombe cyakire bayigi kabone nyangi kero bayigire nyangi nande bagoje sobo muiseke abamura eri yeituo eri yenkurwanirira bari nawo murabiki nyirukiria kero barwanireire abakubuwa ensemonire yengombe yo batayikoira yekanyenyo mugorobo uyu ikiagera mbabwite okurwana ona ngoroki kinyameni abari kurwana kinyameni bone kero bakurira yo mambia umuiseke mambia umuiseke na bakogenda numumura guse atigare igo yari ngara kabiri onyo chete bwoye kali na akaragenda bwoye awuoye akamagujigocha aiga naende bintu mbiri bakora katima bone kero baikire enyangi eye umuiseko yo ngurimukare achikoegwa marieta asa ujikoerwa mbungina biara na ujikoerwa marieta magana natu magati amake ekara ikiraria so bari umumura anchira kogenda musacho yagucha niritimu akomwira kuruba murusia niritimu naenda iga mu turaroro ukubwata ni nyangi ye buna bona aba pasta gusaba sasiroti bakubwatania njira kogenda kabari njira konde ruri bari kulinda ne bakuruga paka mu machoge na bakuru machoge paka buranga bwa rukuru turi kulinda gali rulinja ngaiya rulinja ni ko litangani
Bono ejine yo no musubati ojire kuoyigwa. Ochire kuoyigwa bono. Igana araro momuro oyo gochi konyoma na imo getiritimo ga igangenje ya yeritimo ni oyo nyakonyoma nero kubuga ritimo nechinchigire magoro nenguba. Ritimo eri bono maana eningi. Mwalitimo ngana nyare kurenda omuchi. Neritimo nesemeyemo. Ye turate buna mogota abone shiragusi. Gusi ekioge okwirendera. Na bwate nenguba. Nenguba ne yagutangira. Chinjigire chine chake. Chinjigire mbolenda abana bali omuchi. Igo wana naki. Igo naki. Chigo na kuogo omuchi buna abana bagucha gotera omuchi. Kubuga na jiko buga na abana bacha gotera omuchi. Bano mugusia maite nga abana ngucha bari omuchi. Cyo mugusia lengo muntu mungaini sana. Tari kwebacha bintu byaye. Hani bintu bya narore bire straight bono. Twarurega bwase amangana twikiroro twikira somo chingo chikuitoro mu subati yego chikonyoma. Ekero omwaikiro nagotebiere kabire. Nere yarenge yagatiye kenanda kiri kwari kumineiga. Gitarabo gotera mwari ngumuntu bosomwe rumwiseke. Mogotera mwana gunjukana iga bune ciorori gagweta. Mwari rumwiseke. Egende kamanya gocha gigurukubukano. Ugasoini. Obukano buno bwa bwinyangi. Gocha busia sinini ekenanda kigaje iguru voice master. Kia wadu mutungu yubwetwoni. Moko mine gakari kubwo mutekira ku masasi. Nine nyuma yende yaringe mabu. Bone ye yogo tenga no kono gonjuka no gweta ye yaringe kabiri. Nero umwisika atagende bwoye ataraka nukire kamo akaru inyangi amenya kwenda bwoye. Na nero aliko enda bwoye akarabeira matukatari make yano kubona bakwibura. Moje kubwata ndiko. Nero njaringo. Bone timenyenga niri bwata gitikomanya. Chira sala Jones. Tora chakire igana bako genda nyoro mwana amaja kore nyangi. Amaye gocha aiche sobo igekwe edeni eria gusechi basiri cyari ngoro cyombe cyabe utakibeza. Cyombe kiriya cyagambe turiria ngoja kiri cyamento. Okay. Egaro cyamentirwe umwiso koyo bamenye kuruoro bengi nyangi bona. Egaro bengire nyangi amarwa beku. Abone baje kiri ntuguru kumwanani. Umwanani. Umwanani ningiyo. Umwanani bone nyangi yengirwe. Ekogenderera. Abone magana ari amuri tabakuburi guteye ari aburi tukuritangani. Bone ngende kiroro ne amangana yo kubwata ni nyangi ye. Abono umuntu agucha uri nekiore ukubwata ni abantaba. Abantaba umuntu narema abashimba rema bakuru kuboro tanya. Bakubuguriye nyama ireko taribekire gaseti kuna namubeka magaseti. Etongiro mutabegitire keiga. Nyama ya kibone. Yemburi. Paka sobo umumura. Igikuriyeruwa. Iga bako yenyanya litanga ni yenda baka sobo umumura. Iga bakuru ari baje paka. Sobo muiseke. Bona yako nyikurwa sobo muiseke egano sobo umumura. Enyameyi. Bona karaba ikira mangana ya abeire ngencheye abamuraba bagitiga iga uyu munyanyangi kuba bikira mangana kuba buri ara mangana kuna mukuburi oranga ko mwanjiro yaga muka gukwa ngai navara umba mugusina bwata mangana yenera ari kuburia uyu bwe yangi aba kubwata ni bamenye kuruwa ubagenda baka sobo muiseke sobo mumura nabona ukikwa ruirieta obo kuma bugo janeke baruta kuna korondo wangna bakurta kunyemba maru na korondo gikeke kiri kuma kiyogono bwobori umwise katuga imi mura taraimuka ngwambuka taraimuka inyaboke taraimuka mbuja beli taraimuka okori gukwambuka oimuka ina ribatisi yakereki inga idine rieta bona gukuru nalianjire bona ga korangirwa marieta manga mange Liria chigwanjira nalieri bono nalia kuru paka akwe lieterie aberia na ndiro liria chete na liro libado ngairi no ngari dipana likurabira bona kwa twara igo kabwata marieta okomenderani komenderani se inali se itamo gaja mukando kelia alinge nare kurukuga nyorana no bwata marieta ngatano ayo munyene no bwati liete seino
orukire na nyoko na iso erietandire maiga riekinyuru ukurukwa kuruka na banyakorume kurukure rieta kujerie batizo indirawa neri muguru kinikinemo ubakirire rio ukubakuku na gwitira njira na rindiro uwo muntu abwata maritanga atano. Okay. Bono batira ri oirurieta. Kera irurieta bono ngo swari nyumba. Mbona ako swari nyumba na abana baria bakurukubu bakiburire no bari bakure kuruga bambibuki abana bari bagende. Bona mwana y'inyangi ari. Ndi yabwato mwana. Lakini umwana utari umwana aguchikochora njira muna abana bakochora. Ya oyo ni bumu yakuri nyakumanyoma. Uyu no yoye. Akero kirigia kare mo muswati ndumwe chokonyora umwana. Ini mirumu y'umugaka. Turaweteraga bumu gaka otenyo. Omwanjo murigeria bwensoko TV kero ndete ko bagukubwatia kero ikaranstero ya wendete ko bagukubwatia umoroberi obwe korogia ito. Nigo tukwenda somo tumoko keigo tukwirana ntobe tukurigereria ngaki enyomo yare koba nyore andake umusubati oyo iga otire no mwana. Wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi magega ya televisioni Nensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori bagaria bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire Ndiye mana nando mwanjo murigeria karanta ko bagukubwatie kurugia itaseri tukuria tugenda ko batukurigeria igoro ya mangana yenyomo yomugusi twakwana irekerana bono tora sense moye mano ngendrete ko bagingo beka umugaka utenyo gendi kurwa sense moya nyamonge iyo tukase wodi ya bukire bunge ya not mugrango imeyanyamira uyendete ko bagago twerera ngaki kigusi kia renge togendre go ikabosio bokwenda guturikira chi ujumbe ase mitandao yonspi ye TV ito ya Nensoko TV elio tubaye tukwendra ko batogo sanga pia mono mugaka konyora twaikire ase abachiburire ababona mbanduki abachiburire bale ko babana kinyaruka na bayishimbaro bale ngiburutanya abo abayishiburutanya na abana bagucha z'umumura abachiburire na abana abanyaruka na ni mwana abake bataragenda iburu tari bana banene bakugenda abayiga igo bari gucha akero umuiseke akire ari buoye kaganta abana baje bararaburire gatigati yaye n'umugakonye abana aba yomba bwati nginche nene
ase omwaka na omong'ina ase ebiro biabo nabasia borutani nabo nababwate ensemo yabo yaringi yeng'inche enene ase ngaki eri yabo egento nkere gatia twatambugire ebinto mbire twatambukire bike bike ebinto mbire gatiga eginyangiria ekere gokorwa emburi nere ekonyenyuga emburi ritakoretia amang'ana gete nyangiriringia naende yinde akorete naende itu ono tweresera ng'oki emburi eye are korokana naende bintu kiebita are gokora emburi eye ekero yaikire gaiga nkubwatire n'abantu bari bakubota n'enyangiri mpaka yareta amache etaretia amache igo eyibono igoetapuse imparara eyibono eranchi enu mokuri gosipura ekipasiti kiagire emirimo riatekeire ekore tekoreti bono oranyora ng'a nkwabwate gando kandi nere gwasemereti iyo kaiga bono naki ocha gwakora chimbori chiarenge chigora chinyinge riri chimbori chiari korara chigora imi ntobwate chikoni chigora chiari korara ng'ana ninyi ndekorete nemburi yekere konyenywa ebinto mbire bakurigereria ime omwaka oyo gusii kurigereria ari egento tokoruka obweri kurigereria ari embura gosinero nankurigereria ari ebinto ase enderi yaye ime omochimbu yo orositori buya ebinto mbire omogusi ari kurigereria biari komomanya ng'a ensembu ye orositori buya bono ibona benge emburi eye yarenge kororokana muneke yani nekerore kering'a nabe igochimotu nabe echikororokana iga ase enyomo yago nabe echikoba iga nabe echikoba iga okay bono ntobwate twakwanera igoro yengwana andake timaiti gosekarenja kabeire oyo onyoreire omwana isiko ataraswa ase enyomo naki bono yare koba oyo enseme entanga ntari mu ekungi naende omomuro oyo amanywa okoreta amang'ana aya amanywa riria mbabwate egento eke ng'a echeranire ogochigusibwa chera njari ngo osikari mbayo bari gukubwata ekara kwaurire omoisiki bwo omwamato bwekungi igo nechembe gwasari bona aje kigeni kindi gesige ko bikinyuru turi kurangiri ebe gose na chembe kubwata chirembwe turi wikanga ana manyingo kwa nyunyuka onye noko gende kigeni gotera emine ne yarengi abantu bakabari gotera ayebon turi gotera muine ikero ngo asalitie kiombe chimugusi ayebono inerekera yarengo ayebono gusikero kende nenyumba gwasamba gusiniso gwachuata ebinte bibi ayebono turi gocha imigi gaiga ase enyomeye gusemunye gundi bwasi ogusikanitira amana yamarwa ni chimburi chekigusi igo bono negento kete kiare kuri guna negente kebigi akorekanire aye turi gocha imi ya obono yo mobo turi gocha ima konyo nyori omwana oyo ogusi omwana oyo bono oyo nomugaka okoira ukabwata abakungu achigosoa asa abakungu bari bande imi ebe gare marite oyo bono emirimo y'omugaka nabo ararwa amaino nabo araremara okuguru nabo araremara okoboko eyo nemirimo y'abagaka mbari kuru nabasahi ekero kiri bono tiangoira nimegasi nini ase amang'ana y'obokomando oyo tobegeti buya ng'aki obokima oboiga ng'aki bware korugwa ng'aki bware koirwa naende mbinto kiebia koganirwa ng'eni kichikoriegwa ng'eresera ngo ng'aki amang'ana ayo obokima bokoirwa ase ne saidi y'omosubati esaidi y'omogaka ng'aki bware ng'aki eprocess ng'eresera ngo ng'aki yare koba obokima twakwana otambwatete buya n'obokima buria bwerieta obokuma obo bakogenda ekegeni ki'omwana omonyaroka ng'ochire mburi gokora amatuka abiri chiambe kitaracha gosa 3 omoiseke kagakararia uno omoiseke araria obokuma naburo obokumobwatia gochiororo obokuma obo bwari korugo gaiga moikurugo no makima yande yaya bwari ngokuma bwobori igo bakona kuruga bakona kubo buna bakona kubikobusie buna bakona kuburo bune rongori tari buno bwarero kuratiga bwaratagota buri ukona kuburugo kuna gonchora bune rongori egere mbuji koba chintobe na ndo bugumu mbari kubeka memera ikiaro bamuja no bibeka memera nyamba no bugumu bwo busie memera bakobekini kimeze no manyete tindamanya abakobekini boronge kini kabisa ikirongo butari no beko muri buno rabeke mbukuji onekero bugumu bwachiraria obo tangani mbubwate engenchene nemono asumumura naende bokubugurigwa n'abantu bari abamwaburi asibogoki
na ndi mbuli gotoru nsenga na babuneka no barabuneke mbuli gotora inse ngabati moke igo abonda te okorwa kurubokeira koira kwarenge bakanyamira no rosa gotora ngoyo anya ko gotora ko ikara so buku biko maguru iguru magana yo gatera ka inse tarengo taiyo umbwale ngo bosomba rende tali bosomba paka boy ko muchoria akara bwa ikiro enchira libwa bwa ikanye abamaite ngo bukuma ngo cyo buri rero kumanya bari puna mwaike no bukuma buria na risiko na gukunurwa na uja kuregwa lakini botara jaga kuregwa okurigerera ninkoraiga tiyo muisike na babare tubukima okurigerera ni bari science ya mukuru ka science y'ikizungu umuise koyo nyakunyo mubere mukungu na bari baji cyango rigera ni bari bamenyanga insimbu yere bakanyanga umuise koyo borokiye science yembe una bono bora atwalero ligo kubugenda nero linkira ekora kiensa mayoko be ngana igonjuka guki to jire nere kene gonjuka guki yo na bono bari kwena na ebi mukuru ka science asebono onye se telibuya ogumo boko mumekwa buri gukurunse bari si wetu gitekorwa ngenge se telibuya abaka bachaka ibina baka barangirani ebotete okonyese baikarase bakwane bari baso ababanka ari tagene sawo mumura bakwane baimuke bagenda sawo muiseke bagenda gukwana egara bakombo kwa umuchuri noro ogororoka timete sino bwatete wikirabo ngo bwatete biya sana bwatete biya pi umuchuri noro twara abantu nondo bwensi obokimo bwa kabere oburiyo butangane bukuri n'abagaka abayiburi bamurambari gukuna inyama baraje bakuna no gotengeranye n'amatana bakubaitego bukumurabo lakini bakuna wono obukumu bw'abantu mbarenga bakuborie na ndengaki mokwe gwesa mapema mwathe ungarugo kumabonga naiga ngaki bana moja kubanya ora reta banyore boro bokose no gosaga sagi mbori kababoke enchireri bakubeka gali babwatensio buna bokubekwa ali bakumamantira nensio naleko bokurusi wali obokunguka ikiana mbamaito no bakubeka taruna abari mukubeka obugima ukisani bali mbali ngeba onekero mwalire bokuri wikinyure kigima na ndi bwati bakuri tata bakabwati ka debo kuma ayokoranga no bakebule enchiranira mananga kumentekana bono endage enyame bakuriga igase bareto bokumo buiga ngai yanyenyerukoro enyame yege konye mono bakagurire kurwa ari sabu mukungu no bokumo bwari kuru tari sabu mumura sabu mukungu bwari kurwa igo bari mono abari kugura nande kero kindi abari konyenya lakini mangana yakoreta rero ngane inga nechimburi mogokoba goja ayatarengi gusiyo mucyakano igacha icyande gatikabiriga obokumo bwa kabere no bumumura nabagisangi baye kuri ninkuri ubure nabayiburi bonse obokumo bwa kabere obona ngaibokoiro muramo kore tsoiga sumumura bono bari kurwa zense moyo mwesike bakoreta gaga sumumura gongona gwagira umumura munyamono no mbwate biya ngo bwate biya ubuno bwaka umuyamono nende semende obukumo buno bokorokinga bona nyomeye yatigire koba enyomikirete kurugi gabu obukumo bone ngumbulu bukibwa achekera banyoliro aba umwana kauje ukwaniri umwana aburungu cyo buri bwacheini bora kwenda gucyabo makimana aragucyeryoka atabwatie kerengo yo kalemba koruge no koruga na kwanyoro mwana bakoruge obukima bakorugoire nke emukyoria bana tojaze chingeni ngeni kije cyare gutumeka cya njire muno mugusi kale kigima kale obali kurugure chinsaga n'amabere bagacha inyama igoro muisundi bagacha inyama imi n'inyama yumayitekera yari gocha nyama yari gutwara yuga nomaite inyama igoro kumunuko onye nekera meguru inyama iriyo kero itabuga diri yuga nari yari kogende kigenyi iuga ndiyo ligoja na nelimo ndiyo ali gonya nelimo na ndi nabo yakto ali kuri yembe na ndi ali gwaseke kone burabona yugeta mataka aranyoroke asingije yemeri yari nginyasi ebiro biri byeito tubwende gato tubeko moroberi toenda ase bakubwati bokumubuna ntorabo bwati bano tubeka se TV na bawonjo kana na kieko nyenyu na kiego tira rindo mugusi anyara ko twara kemanyere ko samanye ko ligere na kiebwenda kokoro bano murakore gintigiye sana mwise okora mangana yi umugushara ngana kibintu byarenge bitari gukwana kimuguruka practical na theory wonora theory takora practical muna wono mogote waturi practical okay
Bono twakoranire mang'ana y'obokima twakorire bono ochire ase enyomo yegaiga. Bono mbinto kibiri are kwa mashariti omosubati onyomirwe ochire eye nengengeni. Naki are kwebeka, naki are korireti na ise bono yasachire, naki akorireti na ng'ina, naki akorireti na amate. Tweresera. Omusubati oyo korwa ari sobo nabwati esukuru ya ari kworokererwa. Esukuru nyari ngo ase biro biria. Yarenga ng'ina kuru nero ko amachiko. Nyoro gocha gaiga nabwata amachiko. Nero ng'ina kuru nero ko amachiko. Naende gachire gaiga imaka konyora. Ekera achire gaiga egende getangani agokora. Onye ise otwereirwe. Ise otwereirwe. Ochire onyore otwereirwe. Naende mugako tari gisarate tari saiga. Umwisi ko yakururiko. Bimuka mumura. Akururiko egere umugakote. No mugako uyu nere kariko gaiga nere akumanyana na kyariko mwana uyu tagucyo kuri kurinde ucyo kubika nende ucyo kubika kuigerejika no mwaka no ari. Niko mayete ngakiri abe bari ko bayinjire gitenko. Igonu musiko yakobera ari ero mukamura kobera ero ineseme yemo. Ese minde ta kuri ne irongo lyangine byara taratebi. Pakate bigo makuri na irongo lyangine byara. Bulire bwangine byara na ise byara tali kuikange. Uyu mukamumura. Aikanga okorire okomoja. Baide ndanga sekera ne ringa babono. Ebimba liko bwati. Na jali tukolitanga ni bwatire sukali go chimali. Bwatire go seningi go chimali. Inyumba ya ushire ni jabwati je chinjana jabwati nyumba chingi mbari yangi chinyumba ibere. Ichinyumba isatu egora asimburi gikora ni chimori. Ine yemo ekoba isiko yenyumba. Ya kabire ne ria yariko irungu nero ya kabire na iruchi yarire kubona. Chere nyumba nyinge lakini kirense muni bwate kire gintu ke okoreka naroro. Igo mono ese minde na tepitali ku neirongo tali ku atara guri baka tali ku onyano gusia atara atebwa asie tagusia. Aya ese minde tagukikuruga mwaye buna rero mukuruga ni yibindi mwanyora buna singwa sukakanda. Diri gari ko no munene ruji kumwari kyo ngine byara aria mwaye nyumba. Egene ki aliko kubwatigwa. Egendo kende ki amanyikane te gusikira baka bona ngano gutali na kirama. Egene ki ali kire gusi. Ekende tagutunguru bago. Ekende takobera akiro mugondo gwa tutali kobera. Kare chambi ku manu tali kobera. Wala de bintu byali ngigusi. No, squeeze yo manyanda ko nyara na mangana rero mende na basubati basomera mangana yo bundu bo gwakirana. Uwagira none kirama rero none liyo bole mubogonya gwatu nando muzubati nero gatenga mwatorire gochia mwakorre gose ningi borbe borondoro ngeti buya igati egera na chitega iga ndwarenga uyimbura ngwesali ari nabana ba yasigusi ibano ebine bintu biri batare konyara ko bagokora one nyomo ya beire andake na nditari kuriyo boli bwa singne bya asise byarari ngana boli gutakuna angongori se byara tari gokora binde na ta gote na arangiri se byara nyukuru kutenya ayo tenyu atina arangiri otenyu ai okorira mamocho na ikore ko murangira tari kumo dai korangiri mugaka na rite korangiri na kyo mugaka arangiri mwaka no musacho yara ko murangiri mugaka igago kingana ngina byara umurangiri go odenga genda mondebeli gusaminya ke baka sara muikire amenye ko matebia ibuna nategeti igwe ine semende asingna umugaka umuka mumura atari kurangiria umugaka aya saiga ari umugaka asaka asamenyete ekerako gendo igako tinna sikora rangiria umanyangu muntu nari imusite gerta basa ko genda anyoro umugaka ninyasora gatierete riko nechinginda teregete agwatu umuriro igabana amangana amanye kurworo asariki ige bintu mbiro umwana uyu muisike ataringa okora guso mukungu onyomuri weje kinyoro ataringa okora uwe kaso musaje de kubugi murori tai ko angri musaje yeri tange yondieki abasqueeze go ngaye baba nani yonaki papa nani erindire ga ye kyagara nyani che karangurangiri umungine nyane karangurangiri umungino dirikare te kumurangiri nga mura igogo tina kwa murangiri ngino tenyo musubati baba isanga
naliere buya muswati unyagete inara yaringe engencho yokurangiria ande bare squeeze bako bugiyo morori otera igo chikoni otera kare kubugiyo morori ari moina oyo kubugiyo morori na bwata ya yumurigeri bunya no mutwe ite gokora gasi yari umurori ndamutebere nchabu yiti ni kumukana umuroria tigabugiyo umuroria kara kurangiria kingoko abutaramoja arangiria abugiyo umuroria kara kukana kana ng'ombe abutaramoja abugiyo umuroria kara kubeke buna isebugiri mbugiri chikurube abutaramoja lakini ngonye ne no kubugiyo umuroria naraga akubugiyo umuroria goeta gotera inabwata yaye nere bono oyo nyomiru tutemo subati nyomiru ojira senga omwana obori nekiego cha yaba bono ekero omwana aborire asegusi egente getangani abangina bakora moemete ba moemete egosinya bacha ba moemete era muno musaja oye banyu bonsi emete yegosinya ngoja kabule ko gendo borago oboturi komanyanga inkikere kebe kiagariro omwana aborira sabantaba bako ndo borago ngo tebolo sine baswiti baroche usekero kende na igoba achete akanyaru muntu kwete kero kende gusine gutu banyorete ibintu biribye gusine sese banyorete kwete ibintu binebyo kero banyorete ibintu ebyo mbiarengo uri umuraguri ngo batebya no ujiko nkibago chikonyenye nengoko nemburi na ende nakibako yenyenya kero bayenyenyire nakibako ryenyemenye nakibako yakora igona barobori mbanje nende bari gokora buya mono ekero gerie na bako gotebinga ne baswiti kwa roche oyo uri umuraguri thegendo urigie ngoko erikinigete ubwata maraye uchura unariro muratura usura unariro mutigete bakwenda gokonyenye ngoko iyo gokora igo muntu uri obwena igomba nchiri na ngo bweni baringi ase biro biri byabo ngo igwe kabaringi wana azeki mwana gori no mojando mbako baso musubati ero jargo nyargana nga musaje era natu ari mojando Mwezi wana mwada yiro musubati yo nyoro mojando nere mugora chakira. Nere to gora chakira. Na ninguri iritu ari mbali meti umuriro. Na kire nguri iritu ari. Wono mudu uji gotebya mangana y'umuriro no muraguri. Nero uji gotebya umuriro. Egero muraguri gotebya umuriro ria umuriro ria gato anyoriga gokora natu aringi. Chimburi. Aya. Onye kero kendo uri meti umuriro musiabana takwana. Gushaka kura takwana riri arigo arenga aria riri nyangiye gokorwa agicirie kara bagocoka nyanguru sobo muiseke umuntu narirongo na manyinga yengondi ribuna bagocoka ubaiterera uite kururonga amanyinga aria abashiarukira bamanyanga umuntu uyo narimiti umuriro umuntu uyo nakurete kuri nabana bandi bari kubisa bono umuntu uja kotoretera mangana aja numuraguri kara bakira sumura nero gototenga tugorro moroberi biri tukoria rero ngaki urarigerie nyomeria kare ne nyomo yabonega muneke gusi kwate biri gwatikire kwate bange bintu mbire biyonjureiri ngaki ayura ekwande nyomeria arenge nkoro yo mugusi achagete nero nase bone go mugusi ikira ase nyomo yabona enyomeria kare ndate bayarenge ngiye mono kubya rero ense mintanga ni ubuge numbu arengo kubya rero ense mo yakabire njabwata amasikani y'kinkwano ense mo yagatatu njabwata amasikani y'okweboye tiriye bune ya rero na enyomeri yakare bakungu bari gusakari bana bona bubwatu mukungu obwa abana atigete bwone abana atigete bwo abana atigete nyagite lakini bose abana baye bone kera akure ko bega sien ko abana kumirana na gusanga amatanga iguro yaye igenyomeri yakare ngiye yarenge kubwe ya rero ya rero umusika gosoka muiniyo mugutigana uchabugo mugutigana bone kinyoro agwetana na mogote bukuruteti abuno ukuruteti mukuruke gesongo agonjuka ne kinyoro kraba saba mura baro igeri yakare ningiya yarenge umusiko nyoso gete kinyoreke wangi numusache bwe kinyoreke tari kosoka kinyoreke akande kinyoreke yawo na mumurate yo kumwacha se kinyoreke na murabose babwekanire abisika babaro asekero kyabona Ego ingenje yende nerina enyomeri yakare yarenge ngiya mono. Eri yarenge ngiya. Na ende ribono onye gokwira butuko. Igo kwa umuntu okwira butuko. Onye koro muibi, okwa umuntu nero muibi no muibi. Igo bona mo ali. Inde muomera na buya. Muomera na buya nyine kiruna ni mokuru gerundu buya. Igo na igora kanyo nge familia ya monyo no kuminyoka buya butuko.
onsi moko minyokani bieri ne muumera ne resingi ekile kiaringi bona kero muntu akire se resi yete yo ngo bagutigana mapema umuswati atanga njigari tingo nyara gukora kintu gitu igoro atebinga yatingo nyara njigo koeni bageni babutuko igo mwamanyire nga abantu abuna abana mangana mako ni kintu gitekia gitabise kanete kere mugocha ngo kweresera ne ngantu ngegaiga gukora tole bibere bitatu erinde kwamanya mbantu kitole aje tuli goteba ine ari mirumu yesigani esigani ekoriye ya machi bali abamo bakuigwana igo bona kero mwaje kutige esigani magega mukurige ni arero kienyeji nende yoruchi esarigite bimo no moga kotenye kere ndoje ebiro biane bya ikirego chio mwerio ntegete ngweli bakina gutarabuka esenge yago nayo kwani babiri batatu bagaka babiri batatu gendere ko baseminga bagendere ko bwati Ensoko TV na boigo bagendere ko bwati egekoro kyo mugusigo korigeria se kamera eri yago gari igo nari goteba ngukwania Thomas Maina Marube no nyonyor no bokongu ngoro ne koroche na boigo James Mengo na eno yo mo basa baka bari abakoro na boigo no mugaka Samuel Ogendi na boigo no mugaka Obitoeri Paulo na yembuya mono na banda abange ntanyari kunyo na mono abagambi bano bakungambira kurwa abagambi abakekuru babo abagambi abasinini togenda gutira goika abagambi bari abanene toguruka be je abagabana bose nabaira maiga akubatenga montokorire gasi korengana no twabachorete iyo mono mugaka otenyo na ndenga kiende kiturakugani nabo konda gotosema na itabira ni abachukuru bane kamoko genda muira maigeito ne station yingima iye kurukwe soko nyasa engore nyare kuyisisi na bari barime engore basisini egere mokonya abantu baitu biye mono omonjo morigeria mona kwanyare ko bagokoigwa engwana yo mogaka otenyo kuruga iganya mongase wodi ya Bokeira igagendere ko bagakubika nganere buya enyomeri engoro egendere ko bagekobwatiwa nere buya estaire twabwate chisigani chiarigererio mochi nere buya torigereria ngakyo mugusi amenyetane ne mononga none omosubati tanchire gotakuna borine njira yende no kwenekinga ko terinjira ndonge gose no kong'ong'oria nande boigo amangana yo kwena na ubokuma gochia ase chinsemo chionsibere bitambo kirombire biare kobwati wa muna kwanyara ko bagokwereserwa so boime anene mono obokuma bwobori na boigo bokuma gendana chire gosoma na bokuma mbware gotorwanse obokuma nyore kwa rosire none bokwenda ase sabari entambe ora abo bekerera magoro gicha boike wikanande weekend kere turaendere ko batokoririe korogie ito na wesemia igoro yenyomo yomogusi na boigo chingencho chomogusi bia bana bali bagendere ko torikera chi ujumbe go endera kubwati omoroberio yewe wikanande weekend ime Ensoko TV ge korogie ito yetera nyari ke Steven Embunde endera kubwati emeroberio Ensoko TV wabokiro wanjani wabokire wabokiro wanjani wabokire wabokiro wanjani wabokiro wanjani temana inde torole temana inde torole temana inde torole temana inde